Gadewch i ni adrodd y gyffes fer gyda'n gilydd. Diolch. Cyfodiad. Gorchfygodd bechod ac angau, gan faddau i ni ein pechodau a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwyddo ef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yng ngwynidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn y fodiad teyrnas Dduw ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn ydyw gogoneddu Duw a'i fwynhau byth ac yn dra gywydd. Amen. Dwi'n hoff o'r cymal olaf yn y gyffes ffydd. Mae'n bwerus ac yn adlewyrchu yn ffydd ni yn eglur. A mae'n hyfryd dydy, credwn mae diben pennaf dyn, pobl, ydyw gogoneddu Duw. A'i fwynhau byth ac yn dra gywydd. Bo ni wedi cael yn rhoi ar y ddaear yma fel trigolion mwyn gogoneddu Duw a mwynhau i addoli a'i wasanaethu a llwyddo gwaith ei deyrnas. Maen nhw'n eiriau hyfryd ar ddiwedd y gyffes fer yn y fan honno. Ar gyfer y darlleniad, dwi am droi at lythyr Paul at yr Effesiaid. A ddarllenau y benod ar ei hyd yn y Beibl Cymraeg Newydd, mae yna 3 pennawd, sef cyfarch dechrau y llythyr, bendithion ysbrydol yng Nghrist, ac yna gweddi Paul dros yr eglwys yn Effesus. Paul, Apostol Crist Iesu trwy ewyllys Duw, at y saint sydd yn Effesus, yn ffyddlon yng Nghrist Iesu. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Duw ein tad ar arglwydd Iesu Grist. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, y mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Cyn seilio'r byd, bendewisodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifau ger ei fron mewn cariad. O wirfodd ei ewyllys fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo'i hun trwy Iesu Grist, clod i'w ras gogoneddus, ei rad rodd i ni yn yr arglwydd. Ynddo ef yma i ni brynedigaeth trwy ei waed, sef Maddeuant ein camweddau. Dyma fesur cyfoeth y Gras a roddodd mor hael i ni, ynghyd â phob doethineb a dirnadaeth. Hysbysodd i ni ddirgelwch ei ewyllys, yn unol â'r bwriad a'r feithodd yng Nghrist, yng nghynllun cyflawniad yr amseroedd, sef dwyn yr holl greadigaeth i undod yng Nghrist, gan gynnwys pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Ynddo ef hefyd rhoddwyd i ni ran yn yr etifeddiaeth, yn rhinwedd ein rhagordeinio yn ôl arfaeth yr hwn sy'n gweithredu pob peth yn ôl ei fwriad a'i ewyllys ei hun. A thrwy hyn, yr ydym ni, y rhai cyntaf i obeithio yng Nghrist, i ddwy'n clod i'w ogoniant ef. A chwithau wedi chwi glywed y gair am y gwirionedd, efengil eich iachawdwriaeth, ac wedi chwi gredu ynddo, gosodwyd arnoch yng Nghrist sel yr ysbryd glân, yr hwn oedd wedi ei addo. Yr ysbryd hwn yw'r ernes o'n hetifeddiaeth, nes ein prynu'n rhydd i'w meddiannu'n llawn clod i ogoniant Duw. Am hynny, o'r pryd y clywais am y ffydd sydd gennych yn yr arglwydd Iesu, ac am eich cariad tuag at yr holl saint,
Nid dwi fi wedi peidio a diolch amdanoch gan eich galw i gof yn fy ngweddiau. Am gweddi yw, ar ei ddiw ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, roi i chwi yn eich adnabyddiaeth ohono ef yr ysbryd sy'n rhoi doethineb a datguddiad. Bydded iddo oleuo llygaid eich deall, a'ch dwy'n i wybod beth yw'r gobaith sy'n mhlyg yn ei alwad, beth yw cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth y mae'n ei rhoi i chwi ymhlith y saint, a beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo o'n plaid ni sy'n credu. Y grymuster hwnnw a gyflawnodd yng Grym ei nerth yng Nghrist pan gyfododd ef oddi wrth y meirw, a'i osod i eistedd ar ei ddeheulaw yn y nefolion leoedd. Ymhell i'w chlaw pob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth, a phob teitl a geir, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd i ddod. Daros tyngodd Duw bob peth dan ei draed ef, a rhoddodd ef yn ben ar bob peth i'r eglwys. Yr eglwys hon yw ei gorff ef, a chyflawniad yr hwn sy'n cael ei gyflawni ym mhob peth a thrwy bob peth. A da ni diolch i Dduw am ei air. Amen. Dewch i ni droi unwaith eto at caneuon Ffydd. Ar hif yr emyn ydy 709. Arglwydd, disg i mi weddio priod waith pob diwiol yw. Treilion y ddiau oll idd geisio am awrygu denw gwyw. Dedwydd ydyw a ddisgwylio wrthi ti. 709. Dewch i ni blygu pen a throi at yr arglwydd mewn gweddi cydweddion. Yr ydym yma yn dywydd o arglwydd danfon fendith a gysbryd Crist i'n helpu ni i geisio di'n ddiragrydd. Dew'n Gaerdyfron fel cynulleidfa ar dalwad di.
Deuwn ynghyd yn enw yr arglwydd Iesu I dyglodfori di. Ond yn aml, da ni'n teimlo yn wan ac yn gyndlawd wrth ddod I Oedfa o fawl fel hon. Dyma gyfarfod hyfryd iawn, my fi yn llwm ar Iesu'n llawn. My fi yn dlawd yn meddu dim, ar Iesu'n rhoddi popeth ddim. Yn ôl da ddewyd, roi ni nerth a dylanwad yr ysbryd glân yn awr, mwyn i'n haddoliad ni fod yn egniol ac yn ddilys ac yn berthnasol, ac i'w chlaw y cwbl oll yn dwy'n gogoniant I ti dy hun. Oherwydd nid tynnu'n sylw ata ni yn hunan ydy'r nod, ond tynnu'r sylw ata ti, a dy glodfori di, a datgan dy enw a dy iachawdwriaeth ryfeddol yn yr arglwydd Iesu Grist. Boed i'r ysbryd argraffu ar ein calonnau yn ystod y munudau hyn, mor fawr ydy dy gariad tuag atom ni. Os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni mai cariad yw, fe fflamiodd cariad 3 yn 1 yn rhyfedd at anheilwng ddyn. A da ni'n ansefyll yn syfrdan wrth feddwl dy fod ti yn dy berffeithrwydd wedi mynegu a gweithredu cariad anrheithol tuag atom ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n ein fyd ac yn ddynoliaeth annifydd sydd yn gweithredu'n groes I dy ddymuniadau di, yn aml iawn yn gwneud llanast o'r cread y gwneithos ni yn gyfrifol ohono, yn amharchus ac yn gas tuag at ein gilydd fel pobl, yn gwneud llanast o ddynoliaeth, yn drifrio dy fendithion, ac eto, fe'n carodd ac fe'n car o hyd ym mhob rhyw drallod yn y byd. A rhai agarodd ef unwaith, fe'i car I dragwyddoldeb maith. Mae dy gariad yn yr Iesu yn llorio ni, yn sobri ni, yn hadeiladu ni. Ac wrth i'r ysbryd arwain yn llygaid I edrych ar y gwaredwr anwyl, boed I ni gael yn cyfareddu ganddo ef mewn ffordd adnewyddol yn yr oedfa hon. Edrych am ymyrio ar y feddod I eni gwirthiol, Duw yn gwisgo cnawd ac yn dod i'n plith, byw bywyd perffaith, dilychwyn, heb syrthio, heb bechod yn gwbl I fydd I ti. Mynd I groesbren Calfaria, oherwydd I fod o am drefnu ffordd iachub dynoliaeth, a marw yn ein lle yn y fan honno, gyda'r cariad a berthol yn pefrio. A'r trydydd dydd atgyfodi yn fuddugoliaethus gan goncro marwolaeth, gan ddangos fod y gwaith wedi orffen, a gan ddangos I fod o yn fuddigol, am bod ninnau trwyddo ef yn ennill buddugoliaeth lwyr. Mae'r Haleluia yn fenau di, a rhoddaf Iesu fy mawrhad I ti. Diolch am obaith a sicrwydd yr Efengil Gristnogol sydd i'w gael yn danwyl fab Iesu. Ond da ni am fwrw rhwyd yn gweddia yn fwy llydan yn y gwasanaeth y prynhawn yma, wrth I ni feddwl am y byd a'i anghenion, wrth I ni feddwl am ddynoliaeth a'r rhai sydd yn anghennus. Mae gweddi am heddwch ar flaen yn tafod, oherwydd o gymaint o atgasedd a rhwygo a gwrthdaron parhau. Gweddion yn benodol dros yr hyn sydd yn digwydd rhwng Israel a Gaza, Llain Gaza, Lebanon, de Lebanon. Gweddiwn dros y sefyllfa a'r rhyfel sydd wedi datblygu hefo America yn ymosod ar Iran, ac am y gyflafan a'r llanas sydd wedi digwydd yn y fan honno.
Gweddiwn yn benodol dros yr gwrthdaro rhwng Rwsia ac Ukraine. Fe gofiwn am yr rhai sydd wedi marw yn y brwydrau a'r rhyfeloedd hyn. Y milwyr, bobl ddiniwed, y teuluoedd, y rhieni, y mamau, y plant bach arglwydd sydd wedi cael ei aberthu ar allor gwleidyddiaeth wirion ein cyfnod ni. A da ni'n tair erfyn am gymod ym mhob un o'r sefyllfaoedd hyn. Y bydd pobl yn dod at ei gilydd mwyn trafod a ffrio ar lafal a dadlau mwyn datrys yr anghydfod a fod y brwydro yn darfod a fod cymod yn dod i'n byd. Gweddiwn dros wleidyddion yn gyffredinol sydd yn aml yn gwneud gwaith anodd, ond mae yna wleidyddion anoeth arglwydd yn arwain gwledydd. Mae yna bobl ffôl a grym mawr yn ei dwylo. A da ni gweddio byddi di yn rhoi doethineb i'r rhai hynny sydd wrth y lliw, i chwilio am ffordd amgenach i weithredu. Be weddiwn dros wleidyddion gwledydd Prydain ein cenhedloedd ar yr ynysoedd hyn. Dy roeddynt grebwyll a dealltwriaeth a'r awydd nid i wasanaethu buddiannau hunain, ond yr awydd i wasanaethu buddiannau y bobl a etholwyd hwy i'r cyfrifoldebau. Mae yna ffrindiau, mae yna gyd-aelodau sydd yn sâl heno yma. Rhai yn derbyn triniaethau, rhai ar wely angau, rhai yn gorfforol sâl, rhai sydd yn brwydro yn erbyn iselder ysbryd. A da ni'n cyflwyno y cyfryw rai i dyddwylo di. Gan ofyn y byddi di yn ôl dewyllus dy hun, yn iachau lle gweli di yn dda, yn cysuro pan fo angen, ac yn nerthu'r rhai hynny bob amser sydd mewn gwendid. Alla fo yna aelodau'r eglwys yma sydd yn gwynebu profedigaeth ac wedi colli anwyliaid. Alla fo yna rai o'n ffrindiau ni yma yn y Crwys sydd mewn gwth oedran yn gaeth i gartrefi gofal neu i'w cartrefi hunan. A da ni'n ei cyflwyno nhw yn dair ac yn dyner ger dy fron di. Da ni gweddio dros Eglwys y Crwys yn diolch amdani ac yn diolch am ei thystiolaeth am dros 2 ganrif ac yn gofyn y byddi di yn ystod yr misoedd yma yn ei bendithio hi fel cynulleidfa, yn bendithio yr arweinyddiaeth, Thomas a y blaenoriaid a'r tima sydd yn rhan o'r gynulleidfa, y byddi di'n rhoi gweledigaeth iddyn nhw yn y cyfnod eithriadol o anodd yma yn ysbrydol, ac y byddi di yn ychwanegu i'w cynulleidfa. Tir da mwy a mwy o deuluoedd hefo plant i fod yn rhan o fywyd yr eglwys hon. Nid er yn mwyn ni, ond er gogoniant i ti ac er gwaith dy deyrnas. Cliw yn gweddi bersonol a'r weddi gyhoeddus, oherwydd yn bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Wel, croeso cynnes i chi gyd yma a rhai sy'n ymuno dros Zoom ar noson hirddydd haf. Croeso arbennig i'r Parch Alun Tudur ac rydyn ni'n diolch yn fawr iddo am ddod ato am heno. Yr wythnos nesaf am hanner awr 10:06 yr hwyr bydd yr Oedfaon dan ofal y parchedig athro Thomas Watkins gydag ysgol Sul i'r plant yn ystod Oedfa'r hwyr. Trist yw gorfod cyhoeddi marwolaeth un o'n haelodau ffyddlon, sef Mrs Eirwen Jones. Bu farw Eirwen yn ei chartref ar nos Wener y 4 ar 15 o Fehefin. Estyn nhw'n yn cydymdeimlad dwysaf at ei theulu, ei ffrindiau agos a'r nifer fawr a oedd yn annwyl iddi. Does dim cyhoeddiadau pellach, heb law cofiwch am coffi ar y camera ar ddydd Mawrth am 11 o'r gloch. Diolch am wrando ac fe wnawn y casgliad nawr os gwelwch yn dda. Gweddion, cymer arglwydd feinio i si i'w chysegru holl i ti. Cymer fy munudau fod fyth yn llifo dy glod. Cymer fair ar das i ddim, mi ni fynwyf atal dim. Cymer fy nghyneddfaen llawn, i gwasanaeth tro bob dawn. Yn enw Iesu. Amen. Hyfryd, diolch am y croeso i'r Crwys unwaith eto. Mae'n braf cael bod yma. O'n i yn poeni y bysa hi'n eithriadol o boeth heno yma. Ond mae'r Crwys yn le cŵl i fod ynddo fo, sydd yn hyfryd ar hirddydd haf. Troi i'r llyfr yna, a da ni'n troi y tro hwn fel y gwelwch chi at emyn 825. Duw a thad yr holl genhedloedd, o sancteiddiau'r denw mawr, dewyllus di awneler gan dylwythau deiar lawr, doed y deyrnas mewn cyfiawnder ac mewn hedd. 825. Gwasgardi'r rhai sy'n caru, rhyfelau erchylltra ef, rhag eiddir mawr ddychraniadau, dyroddir ddedigaeth gref, tro'r cleddfau, o llansachau, dy glod. Mewn trigaredd
Yfed pobloi bydd o goniant. Rwy'n wythnos dwytha mi o'n i'n gwylio fideo o rywun yn fforio ar draeth yn Rio de Janeiro. A be oedd o'n neud ar derfyn dydd fel heddiw yma, a'r haul wedi bod yn llywyrchu, a pobl wedi bod yn tyrru i'r treitha. Ar ôl i'r bobl adael, oedd cribinio y tywod oedd ar y traeth. Cribinio mwyn chwilio am drysorau, cribinio i weld beth oedd wedi cael ei golli a beth oedd wedi cael ei adael ar ôl. Ac oedd o'n canfod lot o ryfeddodau, modrwyau, gemwaith, sothach wrth gwrs, mwclis. Ond un o'r pethau oedd o'n ei ffeindio yn aml iawn oedd e-pods. Pethau mae pobl yn rhoi yn eu clustia i wrando ar gerddoriaeth neu ar ddarlithoedd neu beth bynnag ydy i diddordeba nhw. Ac oedd o'n dangos i fod o wedi ffeindio cas bach gwyn a 2 bud tu mewn. A chredwch chi beth, ond mi fyddai'n mynd i'r gym ar Newport Road 2 gwaith yr wythnos. Dwi'n gwybod bod chi'n methu deud yn ôl yn siapi, ond fanna fyddai'n ymlafnio. A dwi wedi dysgu peidio gwisgo e-pods mewn campfa. Oherwydd dwi wedi treulio amser pan maen nhw'n syrthio allan yn chwilio amdanyn nhw o dan beirianna o bob math. Mae'n siŵr bod hwnna'n help o ran codi a mynd lawr yn sydyn gan bod fi bellach yn daid sydd yn gofod gwneud hynny yn aml. Ac o'n i eisiau siarad hefo chi heno yma yn y Crwys am eglwys. A'r fraint aruthrol ydy o i ni fel Gristnogion i fod yn aelodau o gorff Crist. Rhywbeth y dyddiau yma sydd yn cael ei ddifrio yn aml iawn, sydd yn cael ei esgiluso gan lawer o'r enwau sydd ar lyfrau yn hadroddiadau ni. Ond mae'n bwysig yn bod ni fel ffyddloniaid yn gwerthfawrogi yr hyn sydd ganddo ni ac yn trysori yr gwerth a'r maeth da ni'n gael o fod yn aelod o gynulleidfa o gorff Crist. Ni ydy corff Crist fel cynulleidfaodd, a mae yna freintiau a bendithion mawr ynghlwm wrth hynny. Rhag ofn oeddech chi'n gwybod, pethau fel hyn ydy e-pod, a maen nhw'n dod hefo cas bach cymen i chi allu defnyddio nhw. O'n i'n methu fforddio un Apple, un Lidl ydy hwn. Oedd chydig bach yn rhatach na yr un Apple. Ond gweithio yr un mor effeithiol. Wedyn mae'r cas bach a mae'r darnau clust, teclynnau clust yn ffitio, yn daclus i'w lle yn y cas. Ac wrth i mi edrych ar y dyn mae'n sôn am yr e-pod, o'n i'n gweld pethau tebyg rhwng hwn a Eglwys Iesu Grist. Felly, dewch i ni weld os be o'n i wedi weld yn wir a'i peidio. Ac yn ystod y chwarter awr nesaf, mi wna i drio esbonio hyn i chi. Mae'r e-pods, y buds, yn dod allan, a mae yna le pwrpasol iddyn nhw o fewn i'r cas. Mae'r newyddion da yr arglwydd Iesu Grist yn gwahodd pobl i ddod at Dduw, i gredu yn yr arglwydd Iesu, ac o gredu i ddod yn rhan o gorff Crist. Mae pobl yn deud fedrai fod yn Gristion heb fynd i'r eglwys. Iawn, gan nhw ddeud hynny, gan nhw gredu hynny.
ond dydy o ddim yn gyd-destun Beiblaidd. Oherwydd yr hyn mae'r Iesu a'r Beibl yn ei ddysgu ni, ydy bod Cristnogion angen Cristnogion eraill, a bod angen i ni fod yn rhan o gymuned Gristnogol, lle bynnag da ni'n dewis. Oherwydd ar yn penna'n hunan mae ffydd yn gwegian yn rhwydd. Ac yn y diwylliant anghrediniol, presennol, da ni'n rhan ohono fo. Da ni bob amser dan ymosodiad i beidio a credu. I meddwl na lol ydy'r hyn a ddywedir am yr arglwydd Iesu Grist. A gweithgarwch di fydd ydy mynychu eglwys. Mae'n bwysig fod pob Cristion yn rhan o gorff Crist ac yn mynychu. Yn y cas mae yna siap wedi foldio ar gyfer y byd sy'n mynd i'ch clust chi. Ac o fewn i'r eglwys, mae yna le i bob un sydd yn dod ar eu cyfer nhw, dan wahoddiad yr arglwydd Iesu Grist. Medda'r Iesu, deuwch ata fi. Medda'r Iesu, deuwch ar fôl ni. Medda'r Iesu, fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. A mae'r gwahoddiad yma i bob un i ddod at yr arglwydd Iesu, i roi di ffydd ynddo fo ac i ddod yn ddisgyblion. Oherwydd mae lle i bob un gyda Duw. Mae yna ddyfyniad enwog gan Awstyn Sant. Dwi'n siŵr bod chi wedi glywed o dros y blynyddoedd. Lle yn ei gyffesion, mae yna ddigon diddorol i ddarllen cyffesion Awstyn Sant. Mae yna gyfeithiad Cymraeg. Mae Awstyn Sant yn dweud, di orffwys ydwyf, hyd oni orffwysaf yno ti. Di orffwys ydwyf, hyd oni orffwysaf yno ti. Dwi'n aniddig, dwi'n anghyflawn, dwi'n anigonol, nes dwi'n gorffwyso yn yw. Ac yn y fan honno y manghartreu, yn y fan honno dwi fod. Ar gyfer hynny, fel mae brawddeg olaf y gyffes fer yn ei ddweud, yn crewyd ni i fyw mewn perthynas a chyfeillgarwch a Duw. Fyddi'n cartre ni ar anmod syml ydy rhoi'n ffydd yn Iesu Grist ynde. Medda'r Iesu yn Ioan 14. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Felly trwy'r Iesu y mae mynediad at Dduw. Trwy'r Iesu y mae iachawdwriaeth. Trwy'r Iesu, da ni'n cyrraedd y fan y bwriadwyd i ni fod. Ydy, medda Ioan, da chi'n gwybod yr adnod yma, Bibl.net di hwn, mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi einig fab, mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd anfonodd Duw ei fab i achub y byd, dim i gondemnio'r byd. Yn cartre ni ydy gyda Duw. A mynegiant o hynny ydy bod yn rhan o gynulleidfa o Gristnogion eraill. Yr ail beth sydd yn amlwg ydy mae yna gwmni yn y cas. Da chi byth yn prynu un byd. Mae yna ddau bob amser hefo'i gilydd. Dyn nhw byth ar eu pennau hunan. Dyn nhw'n gweithio'n llawn ar eu pennau hunan. Mae angen dau iddyn nhw weithio yn gyflawn. Mae'r byd yma yn gallu bod yn le unig iawn i bobl. Fyddai'n meddwl weithiau faint o bobl unig sydd yn rhywle fel Caerdydd. Heb deulu, heb gymar, heb dylwyth, heb bobl i godi'r ffôn, heb bobl i ymweld, pobl o bob oed. Oherwydd mae natur y cymdeithas wedi newid gymaint. Bod ganddo chi dechnoleg i gysylltu, efo pendraw'r byd, dwi'n teimlo bod yna lot o bobl sydd yn unig a neb i gysylltu hefo nhw. Ond o fod o fewn i gynulleidfa corff Crist, mae yna gwmni, mae yna gyfeillgarwch, mae yna gydymaeth. Yna licio'r gair cydymaeth yn Gymraeg i wreiddyn o di cydymdeithydd. Pobl sy'n teithio hefo chi ydy cydymaeth
ar y daith, ar y bererindod. Da ni'n gymdogion, be di'r unigol o gydymaeth? Na i sticio fo gydymaeth. Da chi'n gydymaeth i'ch gilydd. I gerdded y daith o ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni ddyla unrhyw un deimlo yn unig ac ar ei ben ei hun. A yn aml iawn yn y Beibl, mae'r disgrifiadau o eglwys yn lluosog, dyn nhw byth yn unigol. Wrth fod yng nghorff Crist, mae yna gyfrifoldebau i garu yn gilydd, i feddwl am yn gilydd, i weddio dros yn gilydd, i gynorthwyo yn gilydd, i fod yn gyfeillion. Meddyliwch chi, yr Iesu'n dweud, mae fi yw'r wir winwydden, chwi yw'r canghennau. Da ni'n ganghennau yng gwynwydden yr Iesu, yr rhai sy'n ddisgyblion iddo fo. Gyda'n gilydd, nid ar wahân, da ni yn gymuned. Iesu'n yn disgrifio i bobl fel praidd o ddefaid, diadell o ddefaid gyda'n gilydd, hefo'r bugail da yn ein harwain. Nid yn unigol, nid yn unigolyddol, ond gyda'n gilydd yn braidd. Paul yn disgrifio yr eglwys yn dydy fel teml o feini bywiol yn creu adeilad i Dduw. A nid un Mae'n sydd yn y deml nac i. Lot o feini yn cael ei gosod at ei gilydd. Chi a fi ydy'r meini bywiol yng nghorff Crist. Nid yn unigolyddol, ond gyda'n gilydd yn dilyn yr arglwydd ac yn gwasanaethu ei deyrnas. Da ni ddim i fod fel Gristnogion ar yn penna yn hunan. Mae'n rhy anodd, mae'n rhy galed. Mae y byd yn tanseilio yn ffydd. Yn Effesiaid 6, diwedd y benod, mae Paul yn disgrifio holl arfogaeth Duw yn dydy. A mae'n sôn am darian ffydd, a hon y byddwch yn diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. A mae pwerau tywyllwch neu dylanwadau yr un drwg yn seitha tanllyd. Os am byd yn rhoi mwy o hwyl iddyn nhw na bod pobl yn gwadu Iesu Grist, yn cefnu ar y ffydd, yn gadael corff Crist ac yn dweud, wel na wfft iddyn nhw, does na'm pwynt bod yn aelod o gorff Crist. Tarian ffydd a hon byddwch yn diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Yn yr cas epod, maen nhw hefo'i gilydd. Da ni yn yr eglwys gyda'n gilydd, ac ar hyn o bryd, da ni mewn brwydr ysbrydol yng Nghymru, dydan. Da ni'n gweld eglwysi'n cau o bob enwad ribid i res yn ystod y 10 mlynedd nesaf yma, fel yn y 10 mlynedd a fu. A mae Duw yn galw arna ni, byddwch ffyddlon, byddwch driw i'ch gilydd, cynhaliwch eich gilydd yn y ffydd, mwyn derbyn bendith. Rhufeiniaid 15 benod. Dwi'n gweddio bydd Duw sy'n rhoi'r amynedd a'r anogaeth yma yn eich galluogi chi fyw mewn heddwch a'ch gilydd wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. So dyna ddau beth am yr epod. Trydydd peth, mae yna rym yn y cas. Oherwydd da chi'n gallu chargio yr buds bach yn y cas. Maen nhw'n cael ei ailwefru di'r gair am rechargio erbyn hyn. Os dyn nhw oddi wrth y cas am ormod o amser, maen nhw'n colli egni. Maen nhw'n colli'r pŵer, maen nhw'n colli y trydan. Ac felly'n gyson maen nhw angen mynd yn ôl i'r cas mwyn cael ei ailwefru, cael ei adnewyddu. Dyma'r eglwys eto ynde. Da ni'n dod i addoliad fel hwn mwyn cael yn hailwefru o ran yn ffydd yn yr arglwydd Iesu. Mwyn cael yn ailwefru a phresenoldeb yr ysbryd glân. Drwy glodfori yr arglwydd sydd yn grewr, yn gynhaliwr ac yn achubydd. A bod ni'n gallu gadael yn dweud, ia, dwi wedi profi presenoldeb yr ysbryd yn y cyd addoli am cyd aelodau. Mewn un ystyr, diolch ots faint o bobl sydd mewn Oedfa, 3 neu 4 mil.
Mae'r addewid gan yr arglwydd i fod o'n cynnal i bobl faint bynnag sydd yna, am bod ni'n cael yn rechargio drwy fod yn rhan o gorff Crist. Mae'r weithred o addoli a profi presenoldeb yr arglwydd yn rhoi nerth newydd i ni ganolbwyntio ar Dduw a'i gariad ac i wasanaethu ei deyrnas. A dyma pam nes i ddarllen o benod cyntaf Effesiaid ar y dechrau. Gweddi Paul dros i gyd Gristnogion. Oedd Paul yn y carchar wrth gwrs yn Rhufain pan ysgrifennodd o'r lythyr at yr Effesiaid. Dwi'n gweddio daw'r cwbl yn ola i chi. Dwi eisiau i chi ddod i weld yn glir a deall yn union beth ydy'r gobaith sydd ganddo ar eich cyfer, a gweld mor wych ydy'r lle bendigedig sydd ganddo i'w bobl. Dwi hefyd am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Dyma'r pŵer aruthrol gododd y Meseia nôl yn fyw a'i osod i eistedd yn y sedd anrhydedd ar ochr dde Duw yn y byd nefol. Mae Duw wedi rhoi popeth dan ei awdurdod. Mae wedi wneud o yn ben ar y cwbl lles yr eglwys. Y pŵer aruthrol. O Beibl.net mae'r dyfyniad yna. Dwi'n credu bellach bod rhai darna o'r Beibl Cymraeg newydd yn anodd i dallt oherwydd fod yr iaith Gymraeg wedi mireinio neu symud ymlaen a bod ni angen darllen William Morgan, Beibl Cymraeg newydd, Beibl.net. Un pryd ac edrych ar 2 adnod yn y 3 cyfieithiad a bod nhw'n rhoi datguddiad a dealltwriaeth llawnach i ni o be mae'r ysgrythur gwreiddiol yn ei ddweud. Mae'r rhain yn cael ei ail-chartio yn y cas. Da ni'n cael yn ail-wefru drwy fod yn rhan o gynulleidfa ddolgar, gwasanaethgar, corff Crist. Beth arall? Sut mae'r amser yn mynd, dydwch? 5 munud bach. Di'r rhain ddim wedi cael eu creu aros yn y cas. Pwrpas rhain ydy bod chi'n gallu tynnu nhw allan o'r cas, fel bod nhw'n canu can i chi, neu'n darlithio'r ddarlith i chi, neu yn darllen y llyfr i chi. Os dyn nhw'n cael eu gadael yn y cas, dyn nhw'n gwneud yr hyn y crewyd hwy i wneud. Ac felly nina fel eglwysi, tyda ni ddim i fod yn aros yn ein unfan o fewn i gyfangiadau pedair wal yn unig. Ond yn amlwg mae'r arglwydd yn gofyn i ni, gwrandwch, dwi wedi rhoi newyddion da i chi, dwi wedi cyflawni gwaith y newyddion da i chi, a dwi'n gofyn i chi nawr i fynd allan a rhannu'r newyddion da hwnnw, hefo'ch teulu, hefo'ch ffrindiau, hefo'ch cymdogion, ar air ac ar weithred. Di fydd ydi e-pods, buds sydd yn aros yn y cas. Di fydd ydi Gristnogion sydd yn gwneud dim byd ond aros o fewn cas yr eglwys. Oherwydd da ni'n tystio i'r newyddion bendigedig am gariad Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna stori i'w dweud yn does. Stori am Iesu yn dod i'n hachub ni, drefnu ffordd iachawdwriaeth a gwneud newid rhyfeddol yng nghalonnau pobl gan yn gwahodd ni at Dduw. Da chi'n gyfarwydd ag emyn Fan Alstein, cyfeithiad Tilsley, sicrwydd bendigaid, Iesu yn rhan, hyn ydyw ernes nef yn y man, a'r iachawdwriaeth pryniant a wnaed, ganed o'r ysbryd, golchwyd a'i waed. Chi'n cofio'r byrdwn, da chi'n cofio'r gitgan? Dyma fy stori, dyma fy nghân, canmol fy ngheidwad hawddgar a glân. Dyma fy stori, dyma fy nghân, canmol fy ngheidwad hawddgar a glân. Ildio'n ddiamod, perffaith fwynhad, profi llawenydd, nefol ryddhad. Mae ganddo ni stori fendigedig i'w rhannu a'i hadrodd
gyda'r gymuned Gymraeg yma yng Nghaerdydd. Heb sôn am Cymru a'r byd mawr crwn. Mae yna gymuned 35,000, 50,000 o bobl sydd yn siarad Cymraeg yn ddinas Caerdydd. A mae ganddo ni newyddion ysblennydd, cadarnhaol, gobeithiol a chibol i'w rannu hefo'r gymuned hon. A mae'r Iesu yn ein galw ni allan i wneud hynny. A dyna fo yr e-pod, a dyna hi, yr Eglwys Gristnogol. A'r gwersi da ni'n gallu ddysgu o'r Beibl ac o wrthrych fel e-pod little. Mwyn i enw. Amen. A dowch i ni ganu yr emyn olaf heddiw yma, 320. Pant y celyn yn ei ffordd o didog yn canmol yr arglwydd Iesu, da ni'n angen mwy. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'm Duw. 320. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw, na thrysorau'r Indiau i gyd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.